Pinas, mga tugang oras niya to, alas 10:35. An oras hatod sa Indokang. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang Mga tugang, good morning. ako pa kaya Sa mga kapwa ko seniors, good morning. Sana po okay ka mo. kahit mabuti. You're still alive and kicking. Be healthy and be happy. Eat healthy, mga ka-seniors. Nakapansin ng lingkod, Mardela dahil iba, sadit sana, pero tiyan. Ang buhok Iriba na po kita hanggang 11:30 lang. Kapag alas 11:30, papasok po ang Ale Connect. O yung ara programa po kan Alba Electric Cooperative para ma-update ka mga pangyayari as in mga pinagigibo po mga lakdang. natin. Siyempre, duman sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday kay Angel Mustasa. Ika 25 na garong taon mo niya ni Angel. And siyempre, happy birthday kay Kapitana Janet Bea Kanarimbay. Siring man sa kuyang pag-iriba sa Kabalikat Civicom 430 sa Rumbangi Base. Kabalikat 43044 si Chad Balyon. Ang And belated man kay nakibabalik na KB05 kay Ma'am Shi maalala ko. na nag-birthday kaswapon. And siyempre, duman po sa mga kababayan niya to Luzon, Visayas, Mindanao, sa iba pang nag-birthday sa kanya, happy birthday po. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Na Technical side kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Tricia Marilitana sa DCGB Social Media Department. ay puput Mantang yaon man mga tugang si tayong mangangarap. Angel Mustasa at saka Jenny Matthew Baliran sa Ang News Bay. Kaya na kita magparaloy pa mga tugang. Diretso na kita sa mga istorya na to. And nasa linya na ang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. This time si Ans Galero kasama ang Provincial Director mga tugang kang DTI.
Hans, good morning. Plus ko Hans. Yes, good morning, Sir Mark. Good morning sa mga parantabay. Yaon ako ngunyan dito sa activity center kan Pacific Malagasy. Ngunyan ang daw kung sa hindi kibuhon ang payout and cash assistance para sa mga konsideradong micro rice retailers. Susod sa inisan na pagkipag-oron ta kay PD and Noel Labuna o nasa sanggatos, sobrang sanggatos na mga retailers and yaon dito na mapirila para sa payout kaining ipinagpanugapan baga na 15,000 pesos na assistance. Saan yan, Piggy mo? Ngunyan, sa activity center kan Pacific Malagasy. Activity Center kan Pacific Mall, Legazpi. So, sobra sanggatos o sanggatos ng mga retailers na yaon dyan? Yes, for Albay alone in me. And when yan, sabi Sir Mar, makaibata na si PD Bunaw, mano mo dito. Sir Maray na aga, sa ibang niya si Sir Mar de la Cruz. Hello, sir. Good morning. Good morning po, Sir Mar. Siriman po sa tutuyang mga parantabay po. Apa, Direk Noel, ano po ang magiging manera? Anong ipipresentar ninda para makaklamar kan 15,000? Bali po, may mga ano po dito, requirements na ano po kami tapos ang DSWD. ID man lang po ang i-present ninda. Ini po kaya na-profile nila po ini. Then, i-validate po ini through duman po sa ID i-present po kang itong rice retailer. Okay. So, pigagadan po sila kang DSWD tulong ID po na photocopy. Ayun, ano po yan? Yung mga beneficiaries kay Sir Noel, so mga nagtitinda dyan mismo sa Logan Mercado? Yung tabi, Sir Mar, initial pa lang po kaya ini. Nainot pong bat. So, mga yaon po nagtitinda naman sa mga market, public market. Opo. So, in the coming days, makakagawa po kita kaining succeeding batches po para digdi. So far po ilang po muna yung na profile. Ayun. So, Wala po ang priority talaga. So doon po sa mga public market. sila sa Logan Public Di ba Market. accessible baga po naman sa mga para bakal. Iyo po, may mga hapot kaya na paano man ngayon suna sa barangay. Yung outside of the market. Pero I think parang may programa man ka ng DSWD. Tama po. Bali, may mga succeeding batches po. Then, kami po sa DTI, ma-profile po kami kayo. Then, makamap kami kili. Itataungin po sa DSWD. Ayun. So, ngunyan po, namin na po, gigibugin na po so mga masunod na batches. Ayun. Ano po yan? Pag-profile nindo, so talagang actual na nagtitinda o maski na ipa nagtitinda kan 41 and 45? Ini po, grabos mi po, so nagtitinda nag-imply, pero tayo nag-imply. Pero Okay. once na ano ka po digdi sa DSWD, Natawan. na po ang lista, mandatory po dapat mag-comply ka. Otherwise po, may violation po kung may comply. Ay, ano ang may penalidad tabi Sir Noel kung halimbawa day magtinda? Tamay na daw kaming istorya dahil nga kumatinda. Logi nga. May responsibilidad pa. Iyo po. Kung araw po ba, siya man lang ang malalugi. Oho. Opo, sa iba baga pong paratinda naman, nag-comply naman. Yes, oho. So, pero po, kung as much as possible, gusto mo pong encourage po sa kapos ng mga retailers na mag-comply po kasi. Ayun, opo. Sir Mar, ang ano po pala, itagdag ko lang, ang nag-monitor naman po kayo ni, so compliant or non-compliant, di naman po, Department of Agriculture. DA na ang nagmo-monitor. Ayun. Sa Opo, Indos, bali, sila naging papel po nindo is profiling in coordination with DTI. I mean, with DSWD. Tama po. Ayun. Pag-abot sa compliance, DA na. DA na po ang ma-enforce po kung may violation o may violation. Ayun. Sir Noel, pira po ang profile nindong rice retailer, yung micro, digdi po sa Albay? Initial po, ini pong 154 po ang first batch. Pero po, in the coming days, nasa pag-profile pa po kami. Yeah. Dahil lang po akong
kapag na data mo yan, sabi, ano. Pero sobra na po ini sa 154 po. Yes. Sobra na po siya. Ayun. Di kung iyan gabos magtirinda, di dakula kitang mapagpilian lamang. Tama po. Opo. Okay. Sir Noel, Salamat salamatan po. po manay. Baka may gusto ka pong ipaabot na mensahe sa mga kababayan nato nag-antabay all over the world. Go ahead po, tabi. Ayun po. Opo, bali po, kami po sa DTI, padalos naman po ang pag-implementar po nito kahit itong EO 39. Basta po ang mandate nito under said EO, ito po mag-profile po and then tabang po mag-assist sa monitoring activity. Kaya iba po ang iba pong agency. Apo. So, sana po, nakikiulay po kita sa mga retailer na po na katararo po kita and sana po, ang gabos pong ini, ginigibo tamang para po sa tatuyang mga consumer. Ano po? Yes pa. So, hopefully in the coming days, maka-come up na po talaga long-term solution Mhm. ang ating sa tatuyang pong government. Yes pa. Sa pagkipagtabangan po sa tuyang mga stakeholders. Apa, Sir Noel, salamatan po maray tabi sa pagpaonra sa DCGV na makaurong kang unyan po sa programa. Okay po. Salamat po. Thank you very much. Thank you very much. Yan, Hans. Yan, tabi, Sir Mar, si Pidi Nuwal Di- Bunaw ka. Di orog mahon. Oo. Nakangiti. Sabi ko nga ni, ano daw kung magpila ako? Sabi sa kanya, Di ka man na profile. Di ka mapabakal kibagas. Hindi ka man na profile. Ano yan? Ako ngayon, nasobrahan sa gas. Ikaw ang may sabi niyan, hindi ako. Oo, kiniklaim ko na. Nasobrang kayong kitinutong. Okay, di 154 pala yung initial nindang na validate, ano? So, Yes, oo. 15,000 pesos. Hopefully, maananggad mag-comply. Makabagbakal na sinda. Oo, tama. Magpabakal din 41 sa regular milled, 45 sa well-milled rice. Well-milled rice. Okay, Oo. sige. So yan, Sir Mar, sangon yan, medyo nagdakol na digdian pag rice retailers na nagpipila for profiling and then maproceed man sila digdi sa sarong process pa sa DSWD tangan ng payout. Tapos taon-taon magkakaiguan ng programa. May mga mensahe man ng DSWD Director na si RD Norman Laurio and si RD Dindo Napol. Sa sinda, tabi Sir Mar, halik pa sa probinsya kan Sorsogon. End of the month and then pagkatapos ito, proceed naman sinda sa probinsya kan Camarines Sur. At saro pa ito sa kaibang niya na schedule, niya na aldaw. Yung maring anita na natawa ng exemption kang Comelec. O ta kasunod mapag-meeting, may order ng presidente. Itaraw na yan hanggang sa agapit sa 14. Oo, Tapos na. sabay. Pero iguaning luminos kasubagong bago na na-exempt kang Comelec ang pagtatao kaya na subsidiya kaya hanggang 30. Yes. 31 yata ng October. 30 ng Oo. October. Ayan, ang sign ng Tama. pag-distribute kaya. Taara mo ng pitsa 15 baga, effective na so pagbabawal kang disbursement. Ayun baga. So nakahabol Kaya, sinda na nagibuan yung paagi ni Director Rex Gatchalian ay ni Secretary Gatchalian. Oo, tama. Aha, okay, sige. So, yan tabi Sir Marco na ang informasyon digdi sa Gaisano kung sa intigigibo at payout kan cash assistance for micro rice retailers. Kaya bahan si PD Nabol, PD Bunaw, and si Boy sa Mobilans. Galero. Thank you very much, Hans. And salamat kay Provincial Director Noel Bunaw kan Department of Trade and Industry Albay. May kinaraman po dyan sa payout kan cash incentive bali po sa Sustainable Livelihood Program kan DSWD as per order mga tugang kang presidente kang Pilipinas. And ginagad man yan kan Kongreso. Sa paagi ni na ano yan, House Speaker Martin Romualdez and yung Committee on Appropriations Chairman si Representative Zaldico kan ako Bicol. Okay, so yun na po yan, pigtatawanan ng asistensya and hopefully sana mga negosyante po, honest to goodness naman, pag nakareceive ka mo, ba ka lamang 41 bula 45 nabagas ngani na makapili man sa mga kababayan tanin bagas na barato
nakaya pa. Maski nga ang 41 nga, medyo lang kawin, kundi okay lang yan. At least medyo bababa ng kunti kaysa duman sa 50. Ang sadiri nga ni, naglibot ako sudma. Ano man sadiri? So sadiri, bagang ngayon bagas. Nakabugtak ko niyan, 53. Pag dumang ka sa mga itong white rice na tinatawag, premium, may inaabot nga ng 65. 55, 60, 65. So, yan po ang mga yung paborito kong kauno na pulutan, 65. Di ba? Anyway, diba sa mga kababayan sana maisamay yung mga nasa barangay. Maski garo na yung lisensya. Basta nagtitsinda. Ang NFA, nag-accredit pa ba sila ng rice retailers? Parang wala na, Pero wala na yung regulation. Joshua, pakiapot daw yan sa COMELEC. Sa COMELEC. Diyan sa NFA. Kung dati ka ito paano, pwede ka lang magtinda ng bagas kung accredited ka as grains retailer kan NFA. Kaya lang kang nahali na sa regulations, mga tugang ang NFA, dyan sa sa bagas dahil po duman sa pagpasar kan rice tarification law. Nahali yan sa inda regulations, pagkatapos yung infusion ng bagas, tapos pababa ning presyo, nawala yan sa indang function, pati importation. So ang tinawag sa inda winalat na function is magbakal ka mo ng paroy, clean and dry dyan po sa mga paraoma sa presyong arog kayo and then inanabakal nindo, isaray nindo yan, ipamulino, pagkatapos ihanda, ipreparar bilang antisipasyon kung in kaso magkaigwanin mga emerhensya, mga kalamidad, bagyo, pagtugang ang bulkan na siniba pa, na magagamit ka mga local government units sa siniba pang mga mga relief agencies including private. So yan ang sindang trabaho. Pero as to yung dati na kapag naglangkaw, na infuse na napabawagas na ng sa mga accredited retailers, wala na yan ngayon. Kaya wala na kang makikita sa merkado na NFA rice. Igwa lang, kapag igwa ng espesyal na request, halimbawa, magkaigwa ng kadiwa ng Pangulo sa sarong opisina o sa sarong pong komunidad, iyan nagkakaigwa po ng presensya kayan. Di ba? So, yan po tabi, ang mga development kayan, mga tugang na bagas. Marita na habol, kaso bago, ikaw po kitang linuwas, kundi bago mag-alas 7, may nagluwas po na feed from our news sources from Metro Manila, particular sa DSWD na exempt, kaya ipapadagos po yung distribution ng SLP the whole October, hanggang sa Oktubre. Tangani na matapod. And then sabi, dahil mag-alala, pati ngayon yung mga sari-sari stores, mga tugang, isasabay na matatawan basta nagsisinda kibagas. Ayan, okay? Sige. Yung farmers kaya, kailan? Yan ang dapat Kaya yun dapat bigyan ng subsiding malaki, di ba? Kasi yung production nila, matindi production cost, matindi. Fertilizer, mabayad ka ng tao, di ba? Yung tubig, minsan kurudo, nagpapump ka ng pang-irigasyon, asin marami pang iba. Di ba? Natawan lang sinda one time. Garo 6,500 yata yun para sa krudo o sa gasolina. And then igwaning abono. Pero yung kabilugan talaga na at least mapababa, may igo pa yung nag-request, sana ngaya pati ngaya ang pagpamulino isubsidize na tagani yung durdakula lamang ang take me. Yan po naging problema, ba't di yan matumbok-tumbok talaga, di ba? In the first place, araman yan kang mga nasa Department of Agriculture, ano po ang prevailing na production cost. And then, siyempre natural, pag halangkaw ang production cost, mahirit ang mga paraoma na halangkawan ang pagbakal. Ang problema, pag ginalangkawan ang pagbakal, pag pinamulino mo na yan, ang bagas magiging doble presyo. Kaya di natin maabot yung 20. Di ba? Tapos ang yan, 19 ang bakal, mga tugang kang, kan NFA. Di ba? 19 ang bakal kan NFA. May mga LGU, paro kan Albay, sana ma-download na ninyo, bilis-bilisan, yung 3 pesos na additional, mga tugang na ngani na sa mga parauma sa Albay na nagpabakal sa NFA, ang bakalan sa Indakamparoy is
22 pesos per kilo. Pero hanggang kan nakaagi po na aldaw na na-interview ta si Ma'am Pabilando, ang spokesperson kan NFA region, dahil pa nagda-download na atabi from the provincial government. And nakauron man depende si board member Palmiano, ang sabi ipapalo, sige man yung follow ko kay Ma'am Chi Riveta. O, ewan natin kung ano na pong nangyari. Yan po ang nagiging problema ko niya, punaan ng iba na pag-abot sa mga mihuras na kamparaoma, halo yun ang gobyerno magiro. Ha? Pero ngayon kung mga patrabaho sa infrastruktura, madali ununun nga mag-release. Baski nga dahil pa ning ano yan, notice of cash allotment, may saro pa sana, ma-release na. Pangyayari, wala, pay pa, andar na yung proyekto, pangyayari sa mga baka. O yan, pag-abot yan sa ano, sabi nga ni dapat, dahil food security ang kalaban ta, ikaw kita ng mga food security warriors na yan mga farmers ta. Kung piga-armas ang mga soldados ki mga di kalibreng armas, dapat ini mga paraoma na nagsisiguro kang pagkakanta, mga tunga, di pagpatiuson, di pagpatangadon, di ba? Tawanan ki mga armas ng pang di kalibreng teknolohiya. Maray ngunyan ta, sabi kiyang presidente, i-orderan niya na ngunyan ang Department of Agriculture, oy, kamo nga sa DA, gamito ng teknolohiya para mapalan ko ang produksyon. Ay, salamat. Ha? Kundi dapat yung tama. Halimbawa, yung sa rice tarification law, igwa ng 10 billion pesos na earmark para nga itabang mga tugang sa mga paraoma. Hali duman sa 35% na tarif na pigsisingil sa mga importer ng bagas. Nagkidar duman ki 10 billion pesos. Tangani ngayang itabang ini, pambakal ning makinarya, pambakal ning mga manhi, fertilizer, mga researches at iba pa mga trainings. Di ba? Kundi, iyon po ang riparo kan iba. Dahil man niya napakinabahan kimaray. O, araw kang mga, araw kinakuya Jo. Digdi ba ngayon sa to sa albay? Ang mga, makabasa na nga digdi, saradit sa naman ng mga puro parsila, garo pa mga, turutural ng taga. Di ba? Ngunyan, tawan mo nga kinakulaon ng traktor, dahil mo nga dyan maabante. Iyon ang ganari. Di ba? Kaya nga dapat bago ngayon magtao ko maggibo ang filmic ning makinarya, hilingon mo na kung arin ang tatawan sa induman na lugar, bisitaon mo na bago magaman. O, di ba? Tanganing magamit. O, yung iba man, tinarawan man, nakagilid, taday man nag-training kung paano gamiton. Yun ang problema natin. Sana matutukan. And hopefully, ini po na nila og kang probinsya kan Albay. Sa pagipukan Albay Agriculture Cooperative na tinabangan talaga ng bulakos mga tungang ng provincial government para nganing day na mapa sa iba ining digital farming system na clustered na ang pilot area dyan po sa 3rd District, yung pong rice granary ta, sana mga tugang mag-triumpo nga tayo, ha, na mapadakol ang produksyon. Digital na po yan. Ginamitan na nin mga apps na magsasabi sa mga paraomata, oy, may problema ang panano mo. Ngaya, oy, mag-abono ka na, unang gamitin mong abono base sa analysis kay ni Imi, ini ang damot mo sa nang gamiton. Tandaga mo masustansya pa. Nitrogen sa ngaya. Diba? Ito man na di bubumba mo. Di medyo baba. Diba? Okay, so yan po ang abangan tang mga developments kenta. Sabi nga ni Kenny, mga tugang, day tanamahali na kaipuan tapuan teknolohiyang mga advance. Na pigagamit sa ibang nasyon, na nadiskubre nita na ariglado man, magayon ang silang implementasyon, digdi sa to sa Pilipinas, nawawalat kita mga 20 taon ang nakalihis, kaya dapat na magkurokaskas kita bago kita mawalat. Diba? Mga kabayan, standby lang. We will be back mga tugang sa mga istorya makalis lang ganit. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar.
First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig do, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Tiniripo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal na nakatoka sa implementasyon kan Executive Order No. 39 na nagtatalaan sa kan price cap sa bagas sa bilog na nasyon. Sa regular sectoral meeting sa Malacanang, inireport kan mga opisyal kan Department of Agriculture o DA, Department of Trade and Industry as in Department of Social Welfare and Development ang mga pigigibo matapos pautob ang price ceiling sa bagas kan Setyembre 5. Tinawanin update si PBBM sa ginibong cash payout sa rice retailers na apektaran kan price cap sa bagas. Piglalao man natutukaron man sa sectoral meeting ang iba pang mga lakdang para mamantinir ang presyo asin supply nin bagas sa nasyon, lalo na ngunya nagpupuuna ang aranihanin paroy kan mga paraoma. Kay banan sa piglalaoma na mapapaghoronan sa pagtaripon ang paglapag sa mga hoarder nin bagas asin pagsaangat nin kaso sa mga nagmamanipular sa presyo nin bagas sa mga saudan. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig do, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer.
Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot. Ano nga nin? Alright, mga tukang balik po kita sa programa. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan, pos mo yan, bro. Until something happens. Diretso na po kita sa pong programa. Second part kang pag-iribanan ta. Last 20 minutes stretch kaya pong pag-iribanan para mentas ko ng pong pagkaaga. Siyempre, karabay po niya ito si Chief Ramir. Diyan po sa technical side. And siyempre, niya po katuwang niya dyan. Gusto mo niya pong trainee, si Jerome Martinez. Ito yung IT. Para po sa satuya pong makabalda kita, mahiling kita sa mga iba-ibang platform. Social media, sa YouTube, sa Facebook. As in, siyempre, duman po sa This GB Live app. And sa iba pang platform po sa internet radio. And siyempre sa 729 kHz
Sa apitan kasi ng mga radyo, good morning po sa Indo, sa inman kamo sa mundo. Ayan. Sa mga taga Bakakay, good morning. Ayan, dyan po sa San Pedro sa Bakakay, kay Tio Jose na Baranda and family dyan po sa compound ka mga Baranda sa San Pedro. Siring man kay, kay Ate Nitz, kay classmate na Noel, ayan, kay Joel na Barameda. Pangyari, may ipo-ipo da sa, may ipo-ipo da kaso hapon garo, kaso bago. Diyan po sa Bakakay. Nangyari. Sa may igang sa may igang, yung mo. Iringat po kita tabi, iringat kita. Okay? Bueno, dugang ta mga istorya, ali po yan sa luwas, partner Alar Mario, nasa linya. Bispiras kang pagsulog kang toksido. Partner Al, please come in. Thank you, partner. Planchado na. Inarmidul pa. Inarmidul ko na. Alright, sige. Yes, darakulaon ang budget sa infrastructure, kulang sa agriculture. Yan. Iyan ang eksaktong reparo. Bilyones sa infra. Yes. Katiting sana sa agrikultura. Yan. Yan ang reparo ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman Committee on Agriculture. Siya pa ang Chairman ng Committee on Infrastructure. Yan din agad makalusot. Aram na aram niya yan. Salod niya ka, boss? Aram-aram niya ang dalagan. Tangon yan sa mga committee meeting ni Palmiano digdi sa Sangguniang Panalawigan, naririparong nagbubulos na o mabulos na ang mga milyones na budget sa infrastructure projects hali sa gobyerno nasyonal. Nakaamba na ang pag-implementar ng mga road opening, road concreting, siring man sa mga planong tulay, partikular ang nakaabot na digding nagipag-coordinar sa Sangguniang Palawigan, iyo ang planong tulay diyan sa Jubilyar, Libon, asin Rapo-Rapo. Pero sa agriculture, kulang ang nagbubulos na budget. Kung igwaman, dahil masyado na epekto ini sa mga paraoma. Tama na, dahil pa man nagbabarato ang bagas. Ang pangarap ni Board Member Palmiano na sana padakulaon pa ang budget sa agriculture, mga agricultural program and projects para ma-address ang issue sa bagas na maging sufficiente ng ang supply tanin bagas dahil problema sa mga konsumidor siring kan agrangay ngunyan na nagaparamahal ang presyo kan bagas sa lagad sa lado kan mga paraoma napipil ninda na kulang ang budget kumpara sa mga infrastructure sa bilog na nasyon. Yan, partner, informasyon pa hali sa Kapitolyo Provincial, Al Armario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po ang katotohanan. Matindi man ang pati ni Kuya Jimmy kay Angel, Lovely Angel, happy birthday. Ano yung mga pandaka ni Paligid. Alright, nagangan daw mo ng istorya. Ali dyan sa luwas si Joshua James Vino na sa linyaman. Joshua, good morning. Let's go in. Yes, good morning Tabi, Sir Mark. Ay, good morning. Bago na palaan OIC Regional Director dyan sa LTFRB, si Attorney Paul Vincent Austria. Correct. Tibad lamang dain ng Tibad lamang dain ng sordon cordon sanitaire dyan. Pwede ka nang magdiretso maka-interview ta. Abota na kaining manungod sa distribution kan sa subsidy sa mga bikulo. Correct. Yan, aha. Tayo ang bibisitaon ko sunod talaga, Sir Mark. Kaso hapon, na meet ko na siya duman sa launching kan mga modernized jeep. Oho. Garing pasiribot man ang panahon, kaya niya ako, paschedule lang ko na sana ining mga aldaw na ning. Rodero dato. Okay, sige. Tama-tama. Sa aga, ayun yan, nagpupuko na sindang mag-distribute. So, at least para man tama manera, at saka, paano ba yan? Bata ngon yan, tigda to pala sa operator, Iyo baga. Baka man sa driver. Sa driver ang nawala. Sa driver. Ang nangyayari, sa driver, kasi sa driver ang nahanap sa kalsada, di ba? Pag luwas mo, full tank nga yan. Dapat ibalik mo full tank.
Aha. O di nag-aanap kipang gasolina, bako man sa operator, so driver. Driver. Nangyayari. Okay, sige. Ako, Sir Mar, anyway, ano na ko digdi sa Naval Forces Southern Luzon Command. Kung tabi Sir Mar, kung yun daw, pinagsilabran nila ang ika-46 na anibersaryo kay ning Naval Forces Southern Luzon o pinagapid sa bagay ning NAVFORSOL. Kadakol na mga opisyal kan manlain-lain ng mga sa nga kandibyerno, partikular mga uniform personnel ang year-round digdi nagsuporta sa ika-46 na anibersaryo kana sabi ng hipat Presidente digdi si Police Brigadier General Tremendo Obinte kan PNP Bicol, yaon man si Commodore Philip Soria pamayuman kan Coast Guard Bicol, si Chief Superintendent Joel Superficial kan BLGMP Region 5, yaon man digdi si Senior Superintendent Aquila Santiago kan Bureau of Fire Protection Bicol, asin si Police Lieutenant Colonel Ricardo Dalmasya ang pamayuman kan Bicol PNP Maritime Unit. Yaon digdi man si Sir Claudio Yupot kan Office of the Civil Defense full force digdi sa NAVFORSOL na pinamamayuan man ni Commodore Joe Anthony C. Orbe. Presente man digdi si Lieutenant General Fren Baluyo ang pamayo kan Philippine Army South Luzon Command, and maswerte ining NAVFORSOL tabi Sir Mar dahil ta personal nag-abot digdi ining si Vice Admiral Toribio Adasi Jr. ang Flag Officer in Command kan Philippine Navy. Kung sa inyo pinag-umo kay ni ang nagporso sa indang mga darakulang contribution sa komunidad, lalong na itong mga humanitarian service. Ipigtaw nga halimbawa nga ni kay ni Adasi itong pagtabang man kan nagporsol sa operasyon kay ito kan Cessna duman sa Kamalig, and ining presenting pagtutuwang kan nagforsol digi si presentong sitwasyon sa probinsya Kadalbay na nagkapadagos pa ang pag-aaborido kay ning Bulkan Mayon. Saro lang sa talagang natanda, pinakanatandaan ka Sir Mar na mensahe kay ni Adasi itong pikinggan niya na pa iting mga membros kan nagforsol na apera sa pagsiguro kan seguridad asin pagprotektar sa teritoryo kan Southern Luzon pag-abot sa kadagatan, dapat ipadagos man ining mga humanitarian assistance and emergency response na saro sa mandato kan Naval Forces na iyo ang naiging katuwang kan mga lokal na gobyerno sa pagkatao manin na seguridad asin tabang and iba pang mga klase ng asistensya sa mga Bicolano o iba pang lugar sakop kan Southern Luzon Command. Okay. Okay, tabi Sir Mar, yan ang presenting sitwasyon live digdi sa Naval Forces Southern Luzon Command, Rawis, Legazpi City. Joshua Pino, DZGB. Thank you very much, Joshua, and congratulations po sa NAVFORSOL sa sindang 46th anniversary. Okay, hello kay Kuya Mike na Dado dyan sa iyang bagong istada. And hello kay classmate Ben Bilisano. Ayan. Si Kuya King nakantabay man. Good noon nga partner Mardila listening from Bangkiruhan. Siring man si Kuya Bob Nakandano. Good morning Mar. Na magic na naman ngayon su rice subsidy so 41 and 45 per kilo. Magayon nga sa primerong luwas, ngunyan iba na ngaya day na masaho. Kaya balik ako sa bagas ko na bagong anihon mangyari. Ayan na, mahiling ko dyan. Unregular rice ngunyan, talagang mapula. Pero sabi ninda yan nga, maksustansya. Talay pa nakarusan kimaray. Diba? Yan pa sa mga puro fiber. And that is good nga sa tao. Kaya lang, siyempre, yan kayang iba, na minaibang kulor, so pigbakal bagay yang kan mga rice traders na so bako malinig day pa bako araw sa nagango na bibakal sa NFA kaya magayon ang klase ngunyan baliktad na ayang ang bibakal yan maski dumug bibakal na po yang kang mga rice traders ta igigulpi sa naman sa resiko. Di ba? Kaya pag siyempre pag yan araw gayan dumog day tulos na balad yan nagkakaigwa po ning
diferensya sa quality. Okay? Alright. Mga tugang, ano daw kung nakapag-submit na ang Commission on Human Rights Bicol nin report o nagkipagkaoro na lamang kay Congressman Didi Cabredo? Tenso agad baga kang congressman. Bilang concerned duman mga tugang sa nangyayaring series of killings diyan po mga tugang sa Banwaan Kanlibon, dekada nang nakalihis. Yan yung pinaka-latest, mga tugang, ito po na panggadan sa Kapitan kan San Jose na si na Barangay Captain Alex sa Ripato. Tsaka nainot ka ng mga sarong simana bago siya ginadan, yung duwa, yung mag-agom. So, kagawad kang Barangay Nugpo, si Rilio sa Mata, buda sa English na si Alfredo Mata. Okay? And bago yan, nangyari naman sa duwa, may binadil naman kay ito, mga tugang, ginadan dyan na si Barangay Captain Oscar Maronilla kan San Pascual, tapos si Barangay Kagawad Salvador Olivares kan Bariu. Ayan. So yun, mga apat na mga serye po yan na, tapos may mga nainot pa na dai pa na resolbiran. So ngunya na aga duman sa nasyonal pigkondinar kan Commission on Human Rights ang seryenin magkakasiparar na bayolensya mga tugang kontra sa barangay electoral aspirants, so mga aspirante na nagkapira, nagadana maski minapumpasan na po sa election period. So may kinadiyan na lang kan September 5 diyan po sa Taal, Batangas, barangay captain re-electionist na si Erasmo Hernandez Binadil kanday panamid bid na kalalakihan. So diyan man sa Libon, iyan po ang kahagadan mga tugang kang kongresista na ngaya aksyonan tulos. So may ginibo man nalakdang mananggad mga tugang so provincial command nagpadara ng mga tao. Pagkatapos igwaning mga nakatoka da duman sa mga may mga patakot. Kaysa ngaya mapaabot kang investigasyon alo yun pa. Ngunit ngaya direkta sa tama man, di ba? So hopefully mga tugang matapos na ining problema natin dyan, no? Kawawa naman yung mga kababayan na natatakot sinda. Iyo. And sana hoping na ini pong maabot na barangay election is maging truly peaceful and ma-exercise kan tao sa inda pong the right to suffrage freely, di ba? Yung librido na makaduman sa presinto, makaboto kung anong sa iya pong kursunada, sisian mga tao na dapat na ikulukar sa pwesto, tangani pong ariglado kita. Di ba? So yan ang nagkakapira po sa mga kahagadan. And sa mga kababayan di pra-riwal sa barangay. Kita man sana magtatrabaho at the end of the day, kita man sana magsarabat sa batan dyan. Karawat sana magturugang ang fight, di ba? Kundi ngon yan talagang may mga nagpipersonala na sus Mario Joseph Atab pa, di ba? One day lang yung election na yan, di ba? After that, di ba? Trabaho na kita para sa kakaray kang kagabzan. Saro masana ang bottom line, saro lang ang generic ang sa indong obeto is magserbi sa publiko. At hindi pagsilbi ng sarili at ng amo mo, di ba? General yung public dapat ang address kang mga programa. So hopefully makakraft ka mo ng programa na makakatabang para po sa tuya pong pagataman sa kapalibutan, di ba? Tataonin trabaho, as in siyempre mga tugang yung seguridad kan kada lugar sa tuya pong komunidad. Those are the very basic na dapat po niya itong tawanan po ng atensyon mga kababayan. Okay, di malapit na September 15, yan na po ang puon kan pagbabawal ng disbursement kan mga bagay-bagay na gagastusan kang gobyerno. Yan. Kaya pipahidali baga nagarasuso na ngayon doon. Programa na yung advance ngayon kay ito po nagpara-abiso na programa na yung advance yan takaning mai-release yan tapos yan nga inabot tapos na ibabalik din doon yan sa kaban, di ba? Okay, pigahalat yan mga mga programa. So kasod kan magtuko ako duman sa Escaramuza, ginibuang kong bareta alas 6 asin alas 7, 102 pasada ang pinaapod kang Comelec na magpaliwanag kang ngayak. Nationwide yan Pag alas 12:30,
Duman sa matukaw sa Escaramuza, 300 na. 300 na pina-verify kan COMELEC na, oy, magpaliwanag ka kung nga taday ka pwedeng kasuhan nin, ano yan, premature campaigning, di ba? Miniling ko kung anong duman ng mga lugar. Uy, pangyari. Sa Bicol Region, ning nakasabay, Camarines Sur. Wala pang nareklamo sa Albay. At ayan malan, ikosinda ning kontrabigay baga? O, kontrabigay. Pag nareklamo ka duman, kan si Isay manapun sa Pilato, i-aksyonan tulos, isuratan so, magpaliwanag ka. Matindi pati. Pag ikapalan mga tugang na-find guilty, napadusan ka ng COMELEC, matindi ang padusa. Ha? Perpetual disqualification from public office. Ibig sabihin, hindi ka na pwede magtukaw sa anuman na posisyon sa gobyerno. Hindi ka na pwede botohan. Hindi ka na pwede makaboto. Pagkatapos, may kulong pa. Di ba? Kaya iringat po kita tabi. Ha? Mga kandidato sa barangay. So, tama sana. Tangani na maging maugma kita. Ayo, o paano mga kapatid? Ako i-schedule na muna at papasok po pag 11:30. Yung sa tuya po na ano yan, mga amiga from Alba Electric Cooperative. Sendo ka boss, thank you. I will be back 12 to 12:30 sa Bareta alas 12. Oras po niya to mga kabarangay, 11:28 in the morning. An oras hatod sa Indokang Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling.